Assalamualaikum pecinta unggas. Di sini saya ingin berbagi tips bagaimana cara melakukan gurah dengan bulu ayam, yang mana hal ini perlu kita lakukan untuk mencegah terjadinya ngorok, untuk membersihkan lendir pada tenggorokan ayam, sehingga mungkin untuk bagi pecinta ayam suaranya akan lebih jernih, lebih gloss dan enak. Dan ini juga sebenarnya untuk pengobatan sakit snot atau pilek itu dengan mudah, mungkin 1 hari 2 hari akan cepat sembuh. Ayo ikutin saya. Ini ayam yang saya miliki adalah ayam tawa. Kita akan coba melakukan gurah. Alat yang kita butuhkan adalah bulu ayam, air yang bersih, dan minyak kayu putih. Kita mulai saja ya. Kita pegang senyaman mungkin ayamnya. Kita bersihkan dulu paruhnya, hidungnya. Oh ya, jangan lupa sediakan lap yang bersih ya. Pertama-tama kita oleskan kayu putih ke bulu ayam. Bulunya kita renggangkan seperti ini. Gunanya apa? Biar bisa masuk dan mengenai pinggir-pinggir tenggorokan si ayam. Upayakan tenang ayam untuk tetap tenang. Lendirnya kita cuci, berikan lagi kayu putih. Seperti biasa, bulunya kita berdiriin, kita renggangin. Ini fungsinya untuk memperlap agar tenggorokan lebih bersih, tersapu dengan baik. Lakukan ini berulang-ulang sampai tenggorokan si ayam benar-benar bersih dan tidak berlendir. Nah, ini ayamnya dalam keadaan sehat, jadi lendirnya tidak seberapa. Biasanya kalau untuk yang ngorok, dia akan banyak lendirnya, dan kita membutuhkan benar-benar kesabaran. Kita berikan lagi ya kayu putih. Kayu putih gunanya untuk apa? Apalagi saat musim-musim dingin seperti ini, tenggorokan ayam akan tetap hangat dan menjaga suhu pada tenggorokan ayam.
ayamnya udah bersih. Sekali lagi lakukan saat cuaca lagi panas atau sedang ada matahari ya, karena itu akan membantu kenyamanan ayam kita. Oke, demikian tip dari saya. Selamat mencoba. Sukses selalu untuk Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.